Кӑшӑллӑ вирус алхасни республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ уява та куҫарма хистет. Ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ мероприятисен пысӑк пайӗ ытти чухнехи пек ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче мар, каярах пулӗ. Кун пирки паян Олег Николаев журналистсене пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑранпа 100 кун ҫитнӗ май вӑл пресс-конференци ирттерчӗ. Паян коронавирус чирӗ алхаснӑ май предприятисен те, социаллӑ тытӑмӑн та ӗҫ йӗркине улӑштарма тивет. Олег Николаев предприятисене те, тухтӑрсене ҫеҫ мар волонтерсене те хавхалантарма палӑртнине асӑнчӗ. Уйрӑм районсене пырса тивекен ҫивӗч ыйтусем те сахал мар пулчӗҫ. Шӑмӑршӑра шыв управӗ тунӑ. Анчах шыв халӗ те ҫынсем патне ҫитмен. Олег Николаев пӑрӑхсене ялсем патне ҫитерме проект тума пуҫланине каларӗ. Анчах шыв халӑхшӑн хаклӑ кайса ан лартӑр, пӑрӑхсем туртнин усӑсӑр ан пултӑр, ҫакна та шута илмеллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан. Олег Николаевӑн харпӑр пурнӑҫӗ пирки те ыйтса пӗлчӗҫ журналистсем. Вӑл пушӑ вӑхӑтра ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеме юратнине, ачаран хӑнӑхнӑ апата шӑрттан, шӳрпе, хуппипе пӗҫернӗ ҫӗрулми ҫиме юратнине каларӗ. Пресс-конференци Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе, наци радиовӑн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче иртрӗ.